Sini Cintaram Hatio kaisa lamsobung panda ni bisingti simo jaga cin logi tongo sini kakak sini wejuni chairman tongo sini subjonal vice chairman tongo sini jora tongo sikla bodoni teburi bodoni betong bayo sini 11 family ni o jaga 39 voters sini bubagrani logio bubagrani thansani mario bubagra bai baksa yapri senani bagai financial dukurok no cin ang nijini terok hite party ni ngi si tipra motha ni ngi jingborno lamsogo te khaksang mate hamjak mu yafaro te triprahani joto tipra sarno oma haikino phadi bubagrani logio waisha sing one last fight ni logio sini bubagrana sing logiriwi sini o hani busarok ni je manthai soktai bebakno sing separate state ni bisiti sing nalayani ni jotono konyani musu Tini mo Cintaram kami ingjakai mo Simna constituency ni bisingo klayo tini o kami ni bororok bai luar rijak Pandawo tini o kami ni no 11 family ni 39 buta tini tipramota join khlai bikha ang borong no lamsogo tamni ingjakai sini thinang ni kaham ni bagai thinang ni soba ni bagai sini pannango borok tini phaimani bagai sini phante bo ragnai tebo kragnai buskango sini soba tebo kotor tongo o kotor ni soba borok bo seng kragungui logiri phaimani bagai borong ni paipla hamnai